un Napoléon Ier. Les droits de l'homme avaient tracé son nouvelle orbite à la Terre. Ton aventure militaire la replongea dans le passé. Ton crime fut héréditaire et décembre t'a dépassé. La commune te mit par terre, mais depuis, on t'a ramassé. Ô bandit de la grande espèce, s'il faut que l'avenir connaisse tes forfaits et ton nom flétri, viens, forçat, qu'on te reboulonne, et debout sur cette colonne, reste toujours au pilori. Abondance. Toute une mer d'épis ondules et les sillons portent à la famine un défi. L'été brille. De chauds arômes d'ambre remplissent les rayons. Les blés mûrs, pleins et lourds, attendent la faucille. Les moineaux, les mulots festinent. Les grillons poussent un cœur strident comme un feu qui pétille. La brute semble croire ce que nous croyons. On entend tout chanter, abondance en famille. Du sein de la nourrice, il coule en ce beau jour une inondation d'existence et d'amour. Tout est fécondité, tout pullule et foisonne. Mais, rentrant au faubourg, mon pied heurte en chemin un enfant et sa mère en haillons, morts de faim. Qu'en dites-vous, blé-mu? Et qui donc vous moissonne? La toile d'araignée. De sa rosace immense encombrant le ciel bleu, il est un monstre amorphe, intangible et farouche. Ce cauchemar du vide affole ce qu'il touche et répand un venin qui met la terre en feu. Ce parasite ignore et le temps et le lieu, prend l'univers bancal et la nature louche, et, liant la raison comme une faible mouche, il lui boit le cerveau. Ce vampire, c'est Dieu. Ce néant fourbit les griffes de nos maîtres. Sa chiasse immonde, il enfanta les prêtres. Il barre de ses fils nos paradis déçus. Homme, n'attend pas d'être englué dans ses toiles. Et, crevant ce haillon qui s'accroche aux étoiles, déniche l'araignée et met le pied dessus. La Sainte Trinité. Primo religion. La vieille grimacière qui vous l'a fait, Jobard, au dogme, au sacrement, qui tient l'homme à genoux en l'appelant poussière et vous vend du miracle en sachant qu'elle ment. Propriété. Mais moi, mobilière ou foncière, je proviens du travail. Oui, c'est ton boniment. Le travail sans plein, honnête financière, tu l'as dévalisé par ton prélèvement. Ordre enfin. Un César, un général qui sacre, qui maintient au-dedans la paix par le massacre, et la guerre au-dehors sans risquer un cheveu. Très sainte Trinité,
C'est toi qui nous rançonnes. Prêtre, usurier, soudeur, sur terre en trois personnes. Le mensonge, le vol et le meurtre sont Dieu. Blanqui, contre une classe sans entrailles, luttant pour le peuple sans pain. Il eut, vivant, 4 murailles, mort, 4 planches de sapin. La chambre mortuaire était au 4e, et la foule, à pas lents, gravissait l'escalier. Le Paris du travail, en blouse d'atelier, des femmes, des enfants. Plus d'un visage blême. Ce grand deuil prévalait sur le soin journalier. Du pain de la famille, il eut 3 jours la même. Affluence d'amis pour cet adieu suprême. Moi, j'attendais mon tour, rêvant sur le palier. Ce cœur qui ne bat plus battait pour une idée. L'égalité. Gens sourds, terre, esclave ridée, tourne dans ta cage ainsi que l'écureuil. À présent qu'il est mort, tu l'entendras. Peut-être. Ce combattant, passant de la geôle au cercueil, du fond de son silence, il dit « Ni Dieu, ni maître. » Droits et devoirs. Les forts auront les droits, les faibles les devoirs. On grava sur le roc cette loi sociale, et l'autorité fut l'idole colossale, écrasant sous son char ses croyants blancs et noirs. Les pontifes endormeurs fuma ses encensoirs, et la foule peina, misérable et vassale. Alors, l'égalité prit sa torche et, fatale, incendia la caste et brûla les manoirs. Avenir, oh, quelle est cette mère ravie qui sourit à l'enfant qui tâte et boit sa vie? C'est toi, société future en qui je crois. Le sang a submergé ta devise première, et tu viens de tracer en lettres de lumière les forts ont les devoirs et les faibles les droits. Mangea. Tas d'imbéciles qui m'écoutaient. Jadis mangea, froid, sous son casque, crossait les badauds de Paris. J'aimais son boniment fantasque. J'aimais l'orgue de verre de gris. J'aime à Notre-Dame, en carême, un prédicateur virulent. Certes, son orgue est plus ronflant, mais son boniment, c'est le même. Pécheurs, achetez nos pardons. La Sainte Église attend vos dons. Soyez fervents, soyez dociles. Et, conflit dans ces vérités, ô mes frères qui m'écoutez, allez en paix, tas d'imbéciles.
Marguerite. Marguerite a 5 ans et n'est pas baptisée. La petite païenne. Elle a le gai réveil des oiseaux gazouillants. Bonjour, mon beau soleil. Il lui pose un baiser sur sa lèvre rosée. C'est toute sa prière. Est-il credo pareil? Elle admire le ciel, la flamme et la rosée. Les nuages la tient 1 heure la croisée. Elle aime ton drapeau comme une. Il est vermeil. Elle ignore l'église et va voir le dimanche les fragiles bourgeons qui s'ouvrent sur la branche. La nature lui parle et forme son esprit. Elle devine un sens à tout. Si l'on lui donne une pousse de chou que le printemps chiffonne, « Oh, regardez, dit-elle. On dirait qu'elle rit. » Les bêtes féroces. Je vis à l'hippodrome un dompteur et son faux. C'était un lion roux, l'œil injecté de sang. Sa gueule rouge ouvrait un antre menaçant. Le dompteur reposait sa tête en cette alcôve. Je vis à la tribune un monsieur bien pensant, sénateur, marguillier, propriétaire et chauve. Sa spécialité, soutien de l'ordre. Il sauve, blanc cravaté du reste et le débit cassant. Pour sauver la famille et la foi de nos pères et la propriété, votons des lois sévères, extirpons sans pitié l'élément corrupteur. De tous les carnassiers, c'est le plus réfractaire. On peut apprivoiser lion, tigre ou panthère. On n'apprivoise pas un vieux conservateur. Type perdu, grande lessive et la terre en sort vierge, et la science y pose ses fanaux. Plus de soldats, partant plus d'arsenaux, plus de César, tout consent, tout converge. Plus de pédants, on a brûlé la verge, d'églises, point, papes et cardinaux se sont éteints avec le dernier cierge. Mais en retour, force, rails et canaux. Tous ces pantins qui gouvernaient les foules sont disloqués. On a brisé les moules. Et nul vieillard ne dit « Je m'en souviens ». Type perdu de nos billes vasées, ils sont allés rejoindre en nos musées les animaux antédiluviens. Entretenus à nos frais. Tous ces bonhommes-là, c'est autant d'escarcelles, remplir, travailleurs. Dans leur instinct de sac, ils ont horreur du vide, et nous payons leurs fracs, leurs gants, leurs bains de mer, leurs catins et leurs sels. Dans la corruption plongée jusqu'aux aisselles, sont-ils le préfet à poigne? Ils servent les micmacs de nos gouvernements de trucs et de ficelles.
La classe dirigeante a produit ses réacs. Au pan de basse-cour, nullité cravatée, faiseur, beau-fils, mangeur de soupe apprêtée. Certes, vous coûtez gros et ne valez pas cher. Oh misère. Et tu prends, toi, peuple qui travaille, le pain des tiens, leur sang, leur cerveau, leurs entrailles, la moelle de leurs os, pour tous ces peu cher. Révolution sociale. Voyant ce colosse apparaître, les gros bonnets, les parvenus, les empanachés, le prêtre, tremblent tous. Les temps sont venus. L'œil plein d'éclairs et les bras nus. Le travail n'agit pas en traître. Il opère en chiffres connus et va s'organiser sans maître. Il dit, sur le globe et ses fruits, sur l'outillage et les produits, vous faisiez main basse. Il faut rendre. Ainsi tu viens, spectre fatal, pour partager le capital. Partager? Non, mais tout reprendre. La charogne. J'ai vu une charogne abjecte, fouillée de miasmes corrompus, empire normal de l'insecte, tas fourmillant de vers repus. Chacun d'eux se gorgeait de pu, comme un viveur qui se délecte. Fourche en main, du mieux que je pus, j'éloignai cette masse infecte. Mais alors, dans leur puanteur, les asticots conservateurs hurlent en chœur la même phrase. Respect à la propriété. Venez vous saper par la base, l'éternelle société.